Yeah. Para sa tanan kay nagulat pa sa ilang panahon, tambay pero nagdamgo. Yeah. Ni graduate ko, dala pangandoy sa akong kamot. Diploma na pero trabaho murag layo pa kaabot. Sige pangutana, unsa na imong plano? Pero sa tinuod ako pudwa kabalo. Mga barkada, nanay kaugalingong dalan. Ako diri gihapon, sige pagpangandam. Dili ko tapulan, dili ko walay buhat. Nagpangita lang ko, lugar nga sakto gyud. Usay maglisod kog sabot sa akong kaugalingon. Ngano man murag nga walang direksyon, pero sa sulod napay kalayo. Nga di gyud mapalumbisan unsa pa'y mahitabo. Tambay lang ko karon pero di ni permanente. Nag-andam lang ko sa akong kaugmaon nga klaro ug hayag gyud unta bisan walay trabaho. Padayon ang pangandoy kay kabalo ko naragyud ko'y padulngan. Di mawala akong kalibutan. Sige ko try pa sa resume, kada adlaw emails walay reply. Murag hangin lang ako pero kabalo ko dili ni katapusan. Kayang kapakyasan para sa sugilanon sa balay usahay. Pressure mubug at mga silingan sige tanaw murag na ikulang. Pero ako nagbarog bisan ginagmay kay kabalo ko akong panahon moabot ra gyud bay. Di sa'yo na magulat sa wala pa makita, pero ang paglaom maoy akong sandata. Bisan tambay karon ug malahina akong istorya, ako'y magsulat ana. Tambay lang ko karon pero di ni permanente. Nag-andam lang ko sa akong kaugmaon nga klaro ug hayag gyud unta bisan walay trabaho. Padayon ang pangandoy kay kabalo ko naragyud ko'y padulngan. Di mawala akong kalibutan. Tambay lang ko karon pero di ni permanente. Ang ulan mo hunong mo subang ragi hapon ang adlaw sa akong kinabuhi. Bisan kapoy na di ko mohunong kay akong damgo. Ako gyud nang makabo.